nami ndihlale kuyo. Jesus. Njengokuba isebe lingenawo ukubana isiqhamo ngokwalo lingahlelanga emdibeni, ngokunjalo aninako nani lingahlelanga kulo. Amen. uYesu uthetha uthi masihlale kuye, uthi isebe lisalinakuhlala emthini. Hlalani kuyo nami ndihlale kuyo, njengokuba isebe lingenako ukufana lingekho kuyo. Isebe alibaqhamu emthini, umthini wakuYesu Kristu waseNazaretha. Hallelujah. So uthi ke masihlale kuye sizokwazi ukuthwala isiqhamo kakhulu. Noba kunzima kangakanani apho ndifuna uya khona, bendingajonga le vesi ke sendithi le vesi bendijongele ngapha. Jesus. Hallelujah. Noba kunzima kangakanani ezantsi emhlabeni, Jesus. into endizayithetha ukuthi hlala. Hallelujah. Suka nokuva ubuhlungu kanye ngokuva ubuhlungu akamkanga uThixo kukho. Hallelujah. Unawe ngamaxesha onke, ukugadile, ukulondolozile. Ndiyazi ke funeka siva ubuhlungu ngoma ii-pains azisuki, intlupheko ihlele emagxeni, siyakhawuleza ukusuka sithi inkonzo akakho nto ayenza uThixo kuthi siphumele ngaphandle, kanti uThixo ukhona unawe ngamaxesha okunathi ngamaxesha onke. Amen. Ngoba asimboni ngokwenyama, ngokomoya uthi ndinani, le nto qinisekani ukuba ndikhona, ndingena nawe kwabo bunzima, ndikunye nawe, ndingene kunye nawe. Jesus. Andikushiyanga ngasemva, ndikubeke ngaphambili kum, ndikhona. Jonga apha kum, yonke into yizise kum. Thetha nam, ndiza kukuva. Kuloo nto uyifunayo, kwabo bunzima ukuvayo, kwezo ntlungu uzivayo, guqa ngedolo uthethe noThixo. Nothi nam mafu noThixo wakho uthethe, ucele kuba yeyiphi le nto uyivayo ibuhlungu kuba. Sebenza kufumani, thandaza, sukudinwa. Siyadinwa ke thina sithi kudala iminyaka 4 akwenzelwe umntu ofika izolo empondweni wawufumana umsebenzi. Amen. Sukutyhafa le nto mayingasityhafisi, amanye iyabatyhafisa. uThixo uyalungisa bethunani, sonke uyasilungiselela indlela zethu esizahamba ngazo kakuhle, uvula iingcango, sonke uyasivulela ngexesha elilelakhe elingelo lethu. Thina ke siyangxama, sakungafumana uba ayenzeki le nto, sikhawuleza siphume sidinwe. Ekuphumeni kwethu sihambe sijonga amancedo lethu uThixo angayifuni. uThixo akafuni ukuncediswa bethunani, uThixo ufuna ukuqubake yena yedwa. Thixo ibe nguye okulawulayo, olawula impilo yakho, ibe nguwe ojongene naye, ungayoshithona kwelako uyojikela ezikolweni uyobhuqa kwezinye iindawo. Akayithandi ke leyo into. Uthi ndingumThixo onekhwele mna, so ndifuna uba ndedwa endaweni, ubuthatha mna uba uyandiya ukushiye ubheke kule ndawo ufuna uya kuyo. Masihlaleni bethunani apha ebunzimeni, utsho noPawulos ethi ebunzimeni, ngapha kobu bunzima kukho uThixo. Hallelujah. Yena uSathane ukhokhelisa kuthi ubunzima, masingaboni laa nto ingapho uthi aza ngayo kuthi. Ufuna sifokhase kule mba nabo ubunzima busiphethe kabuhlungu, kanti ngaphaya buqaqawuli bukhulu. Masinyamezeleni, sihlaleni kuye, simane simcela ngenene nangenyaniso, sithi sikhe xa into ingenzeki manokusukume kubophe, ungathi uthethe naye, uguqe uthethe noThixo uba Thixo ndim lo, andiboni into eyenzekayo, dala ndicela, ndiyazinikela kuguqa uthethe. And uba ikho umuntu obambene naye bethunani, Nkosi yam, uqolo ufuna uqala kube kuqolo kuyena nam, because ba indlela zakho sizovuleleka, sivuleleke ezantsi emhlabeni. Xa unento esentliziyweni obambe ngayo into akukho nto izakwenzeka, ngoba kaloku ubambe umntu ngenhliziyo, awumxolelanga. Ukuxolo lwethu malingathi nje pha ngaphambili, malisuke entliziyweni olu xolo, lingathi lisuka pha kuthi nje emlonyeni uba hayi ndimxolele, kanti angaphakathi inhliziyo ayithethi loo nto. Zama nenhliziyo ithetha umlomo wakho uba ndimxolele, nyhani ndimxolele umntu. Konke kuza kwenzeka uNkulunkulu bethunani. Ndifuna ukunyamezela oku bethunani, kumandi ukunyamezela.
nami andisuka ngandalapha nami bekusuka kunzimeni ndandiyibaza kudala into apha emfletetekozi uba ndisuke emisebenzini ndibambisa abantu kuphaphinda bekubiwe ukuthini umuntu ungazifuna kumntu uthini but uthixo ndandingekamlanto kakuhle ngekakhonzi but wayena mna ngelaa xesha ndandidakhonza athi ndibulela nezanto wawungenzenye kakhonzi undigadile ndandilile kungamandanga emsebenzini ufuna uyeka nasemsebenzini qha usista wam ndishaya isafundo masiko sam ndawuyeka akuthweni ndinyameza ndilile qho ndifuna ukubhatala wamekasole kubhuti ndithini ndilile emsebenzini ethi lahleke ndilile nalapho naye masithi hlala ndaseka kunzima nyani kasinadada ndandawuhlala ku-21 ekhaya ndinomntana ekhaya sawuthiwa ntoni phinde ndithathise ndithandiyindithathise phike emsebenzini kaza ngelaa gate qobo kuma ngathi ngasendingangeni kule gate uba andaba kuthiwa yinto lahlekile namhlanje kandizawungena ndifika ngomvulo khani masiyo nkosi yam ndincede ndinika amandla ndibanda andikhonzi ndihamba njani kakhonzi undinika amandla ndinyamezele uba ugqibele ufundayo nokwenza kuzawuba kuhle bandinyamezele uba ugqibele ufundayo nyhani ke ekunyamezele ngenano mkhulu hayi mkhulu ndikunyamezele uthixo wayenza loo nto ndanyamezela siva hayi urharha ngemigqibelo andikumuhlo uba ngolokufumanaumufo ngoko funa ndilitrain esukayo ngasimammusic iyafika nene-winebag iyafika netown nalapho ndinyamezela ema-next door ebabelungu ayibo iyaphuma exesha qobe uliqhile entliziyweni ihlule ndibuzwa kwaba bantu abandixhelekile but mane ndiyamasile inkosi yam uyayazi uba kutheni ndinyamezele kulo mzi kodwa ndiyakufuna uphuma kodwa ndinyamezela mhla ndaphuma zandidelile wathi awugqibosisa ndathi hayi nkosi andibone ndihlele emalahleni apha